Abrid amezwaru, abrid amezwaru akk di ddunit-iw, igi d-teḍsa yiwet teqcict, akken kan i d-teḍsa yid-i, ṭeb, ɣliɣ di lkuma. Sɛeddaɣ tlata wagguren n sbiṭar, ul-iw daxel leplâtre. U mbeɛd asmi d-ffɣeɣ si sbiṭar, neqqim à peu près akken i waḥed 5 snin, dɣa nexdem nekk akked la connaissance. Nexdem la connaissance. Aḥeqq Rebbi ar akkagi. Wellah ar neḥcam, mais wellah ar akkagi. Alors, asmi nexdem la connaissance, neqqim à peu près waḥed 7 snin pour organiser notre premier rendez-vous. Mais oui, c'est normal, hein. C'est normal, ussan-nni ulac les ordinateurs. Ulac les ordinateurs pour calculer et surveiller les différents déplacements n 15 waytmaten-is, 15 ɛmum-is, xwali-s, jeddi-s, baba-s, nanna-s, yemma-s, la police, a Rebbi, semmeḥ-iyi. Alors, cfiɣ-am ass-agi, cfiɣ-am ass-agi, le rendez-vous-nni-nneɣ, nruḥ nekk akked-s ɣer le jardin d'essai. Le jardin d'essai dinna di Lezzayer, le jardin d'essai avant le mariage. Nruḥ nekk akked-s di sin yid-neɣ kan. Nṣubb-d sinni, c'était beau, c'était magnifique. Ifrax ad ttẓemmiren akk dinna. Iqjan ad squjjunen. Les crocodiles ttkrokodilen. Ma d nekk akked-s nṣubb-d nekk akked-s di sin yid-neɣ. Nṣubb-d, neqqur am ipuṭuyen. Nekkini lḥiɣ-d yid-s 15 lmitr, ruḥen-iyi 14 n kilu. Alors nṣubb-d kan akkagi, nṣubb-d kan akkagi di sin yid-neɣ neqqur irkul nenṭeḍ yakk, nṣubb-d irkul akka. Alors nettat ur teẓri ara d acu ay d-iniɣ. Nekkini ur ẓriɣ ara d acu ara s-iniɣ. Nettat ur teẓri ara d acu ara texdem. Nekkini ur sɛiɣ ara le mode d'emploi-nni. Dɣa nṣubb-d kan akkagi di sin yid-neɣ. Nettat ad tettxemmim, nekkini diɣen ad nettxemmim ɣef les films américains-nni. Ad nettxemmim ɣef les Américains, widak-nni yesɛan le droit ad xedmen ayen ur nesɛi ara nekkni le droit ad nexdem. Umbeɛd sinni, akken kan i newweḍ ɣer ukessar, le jardin d'essai ukessar-nni, nruḥ zeɛma tika anda akken i llan ibekkan. Icad yinni, ibekkan-nni am nekkni. Déjà, les visiteurs-nni ɣelḍen, ṭṭeqqren-iyi-d lkawkaw i nekkini. Alors nruḥ ar dinna lqebs-nni-nsen, zeɛma tika ula d nekkini uɣeɣ-d tapuciṭ n lkawkaw. Ɣas nettakeɣ icad yili lkawkaw akkagi. Nekkini, les économies-nni ur ikul ruḥent di lkawkaw-nni d tpuciṭ-nni. Umbeɛd sinnatik, umbeɛd sinnatik nruḥ ad nẓer izem-nni aneggaru n jardin d'essai. Yiwen izem yeččerčer-ak. Yesɛa waḥed 170 sna di leɛmer-is. D Victor Hugo i t-id-iwwin ar dagi Lezzayer. Alors, yesɛa nnwaḍer, lmakla s lembuḍ, s akken lbuyun. Daxel lqebs-ines, ɛellqen-as la photo n Bumedyen. Izem-nni, Idiguti si le centralisme démocratique. U men beɛd ati, zeɛmati, gaɛiti, tematik, la tactique, tic, neffeɣ si le jardin d'essai u nruḥ en face. Juste ar zdat-nni le jardin d'essai, dinna, lǧiha-inna-ki. Ah, llan akka di tisnin, ya yemma tuna. Ah, ula d kenwi txedmem stage, ah? Ah, ya win ur ken-nessin ara, ah. Alors nruḥ dinna rrif lebḥer, di ṛṛmel-nni. Nruḥ nekk akked di sin yid-neɣ kan. Nruḥ neqqim dinna s blagi n rocher. Nruḥ neqqim dinna s blagi n rocher kagi. C'était beau. C'était romantique. Neqqim 7 swayeɛ d nnefṣ akka ur nbuji ara. Nekkini, aruci-nni, aẓru-nni yenta-yi-d akk s wadda. Mi ugadeɣ akk ad bujiɣ ad terwel. Dɣa neqqim kan akkagi. Mais c'était beau. C'était magnifique. Ad s-tiniḍ ur ẓriɣ ara anda i nella. Am acu akken aql-aɣ, ur ḥṣiɣ ara akken anda, am acu akken, enfin, am acu akken aql-aɣ di Lezzayer, oh, c'est tout. Y a pas de comparaison, akk. Alors, neqqim akkagi, et tout d'un coup, ḍewreɣ-d nekkini akkagi, armi walaɣ dihinna, sufella n yiwen uruci nniḍen, yiwen umɣar yeqqim dinna yettṣeyyid. Yeṭṭef yiwet tɣanimt akka deg ufus-is, tout d'un coup yerfed taɣanimt-nni, yessuli-d yiwet tḥutiwt. Yiwet tḥutiwt akken d tazegzawt, tettemceɛɛul i lkul ar yiṭij akka d taberqaqact, teṭṭef-itt yiwet tsennart syagi. Dɣa ḍewreɣ-d nekkini ar tinna, dɣa nniɣ-as: "Oh, meskint taḥutiwt." Nekkini, ur yi-d-tuqiɛ ara akk lmeɛna n Rebbi lḥut-agi akk. Nekkini kerheɣ lḥut. Inɛel ddin yemma-s lḥut. Lḥut ikerh-iyi. Yiwwas aṛukan, uzzleɣ deffir-s, kkseɣ-as taceḥnant s tuɣmas-iw. Mais dinna zeɛma tik, oh, meskint taḥutiwt. Zeɛma d la stratégie. Alors, nkemmel akkenni diɣen ciṭuḥ kra iseggasen akkenni. Dɣa yiwwas, ruḥeɣ s axxam-nsen i wakken ad ḍelbeɣ afus-is. Enfin, mačči afus-is kan, kullec. Ah oui, avec l'emballage. Alors, cfiɣ am ass-agi, akken kan i kecmeɣ s axxam-nsen, lsiɣ yiwet tkustimt teḥmeẓ irkel akkagi, irḍel-iyi-tt-id yiwen umeddakel d amectiṭuḥ, yiwet tpakit n lgaṭu, irḍel-iyi-tt-id lfati si lḥuma, yenna-yi-d: "Merred-tent-id, ah!" Alors, nekcem-d akkagi, akken kan i wwḍeɣ ɣer tlemmast n wexxam-nsen, dɣa iqubel-iyi-d le comité d'accueil. 15 waytmaten-is, 15 n xwali, lejdud-is, ɛmum-is, nanna-s, yemma-s, bedden-d irkel zdat-i. Nettat la famille-ines, imawlan-is, c'est des bouchers, d igezzaren. Alors, vous comprenez ma prudence. Alors, lsan irkel les tabliers d imellalen, mazal ččuren d idammen, ṭṭfen icuqar akked lemwas deg ifassen-nsen. Akken kan i wwḍeɣ ɣer tlemmast n ṣṣalun, dɣa iruḥ-d baba-s ɣur-i, ixdem-iyi-d akka. Acu tebɣiḍ, inɛel ddin yemma-k? Inɛel ddin baba-k! A mmi-s n leḥram! Dɣa akken uɣaleɣ ɣer deffir, nniɣ-as: "Mmi, usiɣ-d kan i wakken ad ḍelbeɣ afus n Ḥuriya, i wakken ad zewǧeɣ yid-s." Dɣa baba-s-nni iɛeggeḍ: "Oh, malédiction! Amek i teẓriḍ belli isem-is Ḥuriya? Anda tessneḍ, amek, ansi, ɣef acḥal ssaɛa, ɣef acḥal dqiqa?" Dɣa ẓedmen-d irkel fell-i s icuqar-nni. Nekk ad tuɣ ɣer deffir. Nutni ad ẓedmen, nekk ad tuɣ ɣer deffir. Yerra-yi-d lḥiḍ, ulac anda rewleɣ. Dɣa nniɣ-asen: "Mais je l'aime! Mais ḥemmleɣ-t!" Dɣa baba-s iɛeggeḍ ar igenni: "Oh, rage au désespoir! Oh, vieillesse ennemie. Qu'ai-je fait pour mériter cette famille? Ay lḥaram, acu k-ikecmen s axxam-iw? Dɣa iruḥ ad d-iṣubb acaqur-nni fell-i. Alɣer imir-nni kan, yelli-tsen tella daxel tkuzint, ad txezzir ad teṭṭal, tout d'un coup tneggez-d s igenni: Mais moi aussi je l'aime, papa. Dɣa nettat imi d-tneggez akken deg igenni, baba-s iṭṭef-as afus-is, yerfed acaqur-nni ar igenni, dɣa yenna-yi-d: Tebɣiḍ afus-is? Ad k-yefk afus-is. Y a pas de problème. On va t'arranger ça. Et clac! Yegzem-as afus-is, iḍeqqer afus-is sufella lmizan, yenna-yi-d: Kilu 750 gram. Ad k-id-rnuɣ win nniḍen, neɣ? Eh oui. Algerian love story. Win nbatu, وإذا طاح الليل، وين نباتو؟ أمان، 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 أمان. وين نباتو وإذا طاح الليل؟ وين نباتو؟ أمان، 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 أمان. Yiwen wass, baba iruḥ akked yemma i wakken ad ẓuren taqubbet n Sidi Ɛebderreḥman Lberburi. Akken kan i wwḍen ar dinna, zlan ikerri d aberkan, qqimen sebɛa yyam, sebɛa wuḍan, nutni ad ttẓallan, ad jeddben, ad s-qqaren: Wa Sidi Ɛebderreḥman Lberburi, kkes fell-aneɣ dderya. Dayen ur d-iqqim ara umkan deg uxxam. Ass wis sebɛa yyam, armi slan i ṣṣut yeffeɣ-d di tqubbet-nni, yenna-yasen-id: Ruḥem-iyi sya d asawen, kečč akked tmeṭṭut-ik ad teččem kilu umagraman deg wass. Imiren, dayen ur tseɛɛum ara dderya. Dderya. Au suivant. Baba akked yemma ferḥen, ruḥen, kul ass ad setten ɛelfen amagraman, Ɛeddan 9 wagguren, yemma tewwi-d akniwen. Alors baba yezɛef, yenna-yas: "Inɛel bu cciyuxa." Dɣa iruḥ ad d-iẓer ṭṭbib. Akken kan yewweḍ ar dinna, yeẓra ṭṭbib, yenna-yas: "A ṭṭbib, mada bik i yi-tefkeḍ ddwa i wakken ad ḥebseɣ dayen ur d-xeddmeɣ ara dderya." Alors ṭṭbib-nni yefka-yas-d, mačči les tirbulat, yefka-yas-d paquet-nni tiɛeqqucin-nni. Yenna-yas: "Ruḥ a mmi, tigi yiwet deg wass, u bqaw ɛla xir fell-awen igerdan." Alors baba yefreḥ, iruḥ, ɛeddan 9 wagguren, yemma terna-d diɣen sin wakniwen. Alors baba yezɛef, iruḥ ar ṭṭbib-nni, yenna-yas: "A mmi-s n leḥram, txedɛeḍ-iyi, tkellxeḍ-iyi." Ṭṭbib-nni yenna-yas: "D acu?" Yenna-yas baba: "Ih, uḥeɣ-d ɣur-k ṣafi 9 wagguren ayagi, wakka ad tekkseḍ fell-i dderya. Tefkiḍ-iyi-d paquet-nni n les pellicules-nni." Ṭṭbib-nni yenna-yas: "Ih, umbeɛd?" Yenna-yas: "Umbeɛd, ṣafi 9 wagguren ayagi. Nekkini ad setteɣ yiwet par jour, ad teẓreḍ amek." Alors baba yezɛef, yenna-yas: "Tura dayen, c'est fini. Cciyuxa, fini ṭṭebba, dayen tura ad ḥebseɣ, ur d-xeddmeɣ ara dderya, ala s la volonté kan. Même ma yewɛer lḥal, mais ad résistiɣ. Nekkni nwulef s la résistance." Ilaq ad wen-d-iniɣ belli baba akked yemma, ma wwḍen ar wayagi, c'est que deg uxxam-nneɣ ur d-iqqim ara même pas yiwen umkan pour une autre grossesse n yemma. Yemma meskint turew-d 27 n warrac, 27 igerdan. Aneggaru-nni meskin yemmut, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Yemmut yiwwas nella neṭṭes. Nella irkul akkagi, nkemmel irkul akkagi, et cetera, et cetera. Gma-nni amecṭuḥ irkul yella yeṭṭes di tlemmast, tout d'un coup, ur ẓriɣ ara amek, nerra-d irkul nnefs ɣef yiwen ubrid, dɣa yeplaṭi. Eh oui, c'est normal, hein. C'est normal, deg yiḍ mi ara nili neṭṭes, ur nezmir ara ad nkunṭruli nnefs-nneɣ. Kul yiwen amek yettarra nnefs ɣef yiman-is. Kul yiwen yettarra nnefs akken yezmer. C'est l'anarchie totale. Deg uzal, oui. Deg uzal, on se contrôle. Deg uzal, nettneḍḍim iman-nneɣ. Pendant que le groupe A inspire, le groupe B expire. Et le groupe C, Shakespeare. Alors, neqqim-d di 26 yid-neɣ. Ma yella leḥsab n zzyada di tmurt-nneɣ, leḥsab n tarwa-agi, le taux de natalité di tmurt n Lezzayer, il est de 3,2. D netta akk i ijehden di ddunit. Nekkni deg uxxam-nneɣ, il est de 15,12. 15 garçons virgule 12 filles. Tiḥdayin-nni msakit. Tiḥdayin-nni msakit, d tidak nekk i yettɣiḍin baba akked yemma. Kul ass ttɛeggiḍen, jebbden-d akk ccɛer-nsen, ttxebbicen akk iman-nsen, qqaren-as: "Amek ara nexdem? Amek ara nexdem bac kan ad nezweǧ yakk? Ma mer kan ad nezweǧ xemsa, ad qqiment sebɛa." Bac kan zewǧent yakk, ilaq une agence matrimoniale. Ma mer kan ad tent-nawi ar ssuq, ur d-ttawint ara ssuma. Ilaq ad wen-d-iniɣ belli taysetmatin-iw, taysetmatin-iw question zzin, question beauté, ccbaḥa. C'est-à-dire, amek ad wen-d-iniɣ, c'est-à-dire, elles sont mal programmées à la base. Allah ɣaleb. Axaṭer nekkni d la famille-nneɣ, nettemyezwaǧ ala wway gar-aneɣ kan. Di zzwaǧ n idammen, la consanguinité. Acḥal leqrun-agi nettemyezwaǧ ala wway gar-aneɣ kan. Acki, de temps en temps, acki yili yiwen, la famille-nneɣ yezweǧ akked la famille nniḍen, akka. C'est un mariage mixte. Alors, nekkni dinna kan i d-dawar laṭum-nneɣ. C'est-à-dire, ɛemmi ad yili akked yelli-s ɛemmi, ɛemti akked, xali akked, gma akked, déjà, baba yezweǧ akked yemma, alors. Normalement, ur sɛan ara le droit. Normalement, ur sɛan ara le droit, puisque ttilin-iyi. Alors, ad tettwalim, qu'est-ce que ça donne? Yerna nekkini, je suis le modèle le plus réussi. Ah, sɛiɣ yiwen gma. D afus kan akka weḥd-s, d afus. D afus. Yettali les escaliers, yettruḥ ɣer lxedma, yesɛa même la carte à l'UGTA. Ma d yiwen gma, ẓer amek iga. Yiwen mmi-s n ɛemmi d ar wagi, mmi-s n ɛemmi. Ay, ẓer amek yemmug, amek iga. Ẓer amek iga. Ur iga ara akk. Alors, di 26 yid-neɣ, akked baba akked yemma, nezdeɣ di trois pièces cuisine. Ala, di deux pièces kan. Snat texxamin kan, axaṭer taxxamt tis tlata, yezdeɣ-itt yiwen ɛemmi, iruḥ-d en 1964 si tmurt, yerwel-d si le comité d'autodigestion agricole. Alors, iruḥ-d ɣur-neɣ ar temdint, yenna-yas i baba d gma-s, yenna-yas ad zedɣeɣ dagi ɣur-k ciṭuḥ kan, en attendant d'avoir tamezduɣt. Eh ben, depuis 1964, mazal-it dinna ɣur-neɣ. Et pourtant, yenna-yas i baba, aql-i dagi ɣur-k ciṭuḥ kan, en transit temporaire kan. Baba, il a essayé par tous les moyens de se, par la voie légale, par la voie ferrée, par la voie lactée. Rien à faire, mazal-it din. Alors baba mi ara yezɛef, ad s-yini, mais keččini tagi i txedmeḍ akkagi, c'est pas du transit temporaire, c'est de l'immigration clandestine. Allez, kul i d-nusa nezdeɣ dagi di Fransa, baba ad ivuṭi Le Pen, juste i wakken ad yekspulsi gma-s. Alors, ɛemmi, si ṣṣbeḥ-agi mi d-ffɣen kan deg uxxam, yella yesɛa 13 warraw-is. Ur ẓriɣ ara ma yerna-d si ṣṣbeḥ ar tura. Ah oui, axaṭer c'est un rapide. Des fois, di lɛeḍ qqimeɣ kan akka normal. Xaṭi, attan ula nettat normal. Ad ḍewreɣ kan akka, ma tura, pum! Aw! Amek, kan, aw! Melmi, ala, na, na. Ad ḍewreɣ akka, daɣen, ulac. Sini, anda-t? Anda-t? Ad d-yini, atan yeffeɣ ɣer berra ad ilɛeb. Qrib ad iqelleb ɣef lxedma. Alors, donc, annect-agi lɣaci lkul, ah oui, plus, rnu-as tameṭṭut n gma ameqqran. Ala netta kan i izewǧen deg uxxam, c'est-à-dire, ẓran amek. Yiwwas, yekraẓ-it yiwen ukamyun, yuɣal d abugos, dɣa yezweǧ. D'ailleurs, seg wass-nni nekkni, akken kan ad nwali akamyun iɛedda-d kan, alors, bac kan ad wen-d-sfehmeɣ mliḥ, c'est-à-dire, voilà, baba akked yemma, bac akken gma ameqqran netta akked tmeṭṭut-is ad sɛun une intimité. Amek i qqaren une intimité s teqbaylit? Ulac. Nekkni nesɛa ala les embouteillages kan. Alors, i wakken ad sɛun une intimité, i wakken ad sɛun amkan i nutni kan weḥd-sen, ad sɛun lɛic anda ad tilin nutni kan. Baba yefka-yasen la baignoire. Ah, mais la baignoire i nutni kan weḥd-sen. Alors, ass-nni n tmeɣra, i berra llan inebgawen akk di berra, tiɣratin, ṭṭbel, deg uxxam ulac amkan, qqimen akk di berra. La baignoire tella teččur d aman, ɣef le stockage, xaṭer nekkni neẓra amek gezzmen aman. Alors baba yenna-yas, ad k-fkeɣ la baignoire ad tzedɣeḍ deg-s, mais à condition ad tili teččur d aman. Gma yenna-yas, ma bɣiɣ ad teččar mačči d aman kan. Alors akken kan i d-tewweḍ 2 n ṣṣbeḥ, tiɣratin, ṭṭbel, lɣiḍa, dɣa gma ameqqran netta akked tmeṭṭut-is lsan la tenue de cérémonie, la tenue de plongée sous-marine-nni. Les palmes, le masque-nni, le tube, tiqraɛtin n l'oxygène. Dɣa bdant-d teɣratin. Dɣa kecmen ɣer la salle de bain. Kecmen ɣer la salle de bain, ulin di sin yid-sen sufella la baignoire. Ǧǧuǧgen di sin daxel n waman. Eh ben, ar tura, ils coulent des jours heureux. Alors, imi ttɛicin akken kul ass daxel n waman, daxel n waman kan kul ass, uɣalen bdan tteffɣen-asen-d les écailles-nni n lḥut, les nageoires. Eh ben, ṣafi 5 snin-agi i zewǧen, sɛan-d sin warrac, yiwen umiru akked tserdint. Taserdint, acu ad tḥemmleɣ akkin-i? D taciṭant. Et puis tura ad ttrajun yiwen uqirniḍ. D'après l'échographie, hein. Alors, ad s-nɛawed akk leḥsab acḥal ayagi tura. Alors, nekkni 26 plus 13 warraw n ɛemmi, plus ɛemmi tmeṭṭut-is, plus lmiru akked tserdint. Alors, ça nous fait 26 plus 13 plus 2 plus 2 plus 2 plus 1. 6 et 2, 8 et 3, 11, 1. Je pose mon frère, je retiens mon cousin. Ça fait 46 medden. 46 medden daxel trois pièces, cuisine, la salle de bain akked l'aquarium. Mais 46 medden, aman i ɣ-ilaqen i wakken ad nessew, i wakken ad nessired, i wakken ad nessewway. Mais ilaq-aɣ barrage nekkni kan weḥd-neɣ. Il fallait nous prévoir dans le découpage électoral. Nekkni kan normalement d la wilaya. Il fallait nous prévoir dans le découpage électoral diɣen. Nekkni kan ilaq-aɣ quatre députés sans ballottage. Yemma meskint. Yemma meskint, ṣafi tura 50 sna-agi nettat tessirid leḥwayeǧ. Idurar leḥwayeǧ. Ifassen-is uɣalen am ičeppunen-nni i s-iqqazen akkenni. Uɣalen am les scrapers-nni, les bulldozers. Eh ben, tura tuɣal yemma, eh ben, leḥwayeǧ deg uxxam mi ara ilin wesxen, akken kan ara walin yemma truḥ-d ɣur-sen kan ad uɣalen propres de peur. Ttazdagen s lxuf. S lxuf ad ten-tennal yemma. Yemma d yiwwas texdem un concours akked la machine à laver, tesserɣ-itt la machine à laver-nni. Yemma di lḥuma i Bab Lwad, ssawalen-as Madame Arthur Martin. Ma d lmakla, bla ma nniɣ-awen-id. 46 medden, heureusement, cwi kan yemma, elle est intelligente, tufa-d l'équation, la solution, llubyan, lmaqarun, seksu. Alma d asmi ara nemmet, llubyan, maqarun, seksu. Alors, de temps en temps, yemma txeddem-aɣ des surprises. I wakken ur ntetteḥ ara, ur nzeɛɛef ara. Par exemple, yiwwas ad d-nini ad d-nekcem s axxam kan, ass-nni di lprogram yella llubyan, akken kan ad nekcem, et hop, d lmaqarun. Oui, quelle surprise! Ça fait à peu près yiwwas ur nečči ara lmaqarun. Et pour ne pas qu'on s'ennuie, yemma txeddem des variations sur llubyan, lmaqarun, seksu. Par exemple, yiwwas ad nečč lmaqarun, azekka-nni lmaqarun, mbeɛd lmaqarun, mbeɛd llubyan. Lmaqarun, seksu, seksu, llubyan, lmaqarun, lmaqarun, lmaqarun. Llubyan, lmaqarun, seksu. Seksu, lmaqarun, llubyan. Llubyan, lmaqarun, seksu. Seksu, lmaqarun, llubyan. Llubyan, lmaqarun, seksu. Seksu, lmaqarun, llubyan. Llubyan, llubyan, llubyan. Maqarun, llubyan, seksu. Seksu, llubyan, maqarun. Maqarun, llubyan, seksu. Llubyan, maqarun, seksu. Llubyan, llubyan, maqarun, maqarun, llubyan, seksu, maqarun. Maqarun, llubyan, seksu. Seksu, maqarun, llubyan. Llubyan, llubyan, maqarun, llubyan. Llubyan, seksu, maqarun. Wow! Oh, yeah! Bla aksum.